Sahama renungan harian di Hita Sadarion hari Jumat 30 Oktober 2020. Sada Tesalonik 4 ayat sia. Alai anggo haholongon ni roha didongan dang harurikot pasingotok kutuhamu. Ainunga diajari debata hamu masih haholongan. Ngolu na hinalomohon ni debata. Las niroha namar haroroan sian debata ido nama nugu jolmai gabebarani madok. Ia nguluon dada holan tu diri ni basad diri. Alai nguluon narikot di debatado. Molo dipaujak debata pe jolmai di portibion dang nanaing mangulu holan tu diri nasad diri. Aidang dihalomohon debata ngulu na pujung. Tungulu na marparsaoran na ginohan ni holong do. Halak naung barani madok sisongoni, ima halak naung patuluhon parbue ni ngulu marhite pabahenan. Dak holan di teori be. Alai nunga di patuluhon marhite bukti parasi ni rohaon. Alai di partikian sisaunarion di zaman revolusi industri 4.0 on tung masai godang do na boi mabaik kita madabu tu hisap-hisap ni daging. Gabirang boi be ngulu taon marparbue. Hamaolon ni jolma mabahen terjadi erosi haporseaon. Gabi tubuh roha pemberontakan, roha egois, namaralo tu holong ni debata. Lau somar parbue be nguluna. Hape nguluna somar parbue ima nguluna marisuang. Naso hinalomohon ni debata. Alani ido marhite turpuk sadon di pajamot do ganup akka halak na porseai asa boi ngoluna toktong digohi holong niroha na marharoroan sian Tuhan debata. Ikon toktong do hita marsigatung tu Tuhan debata. Ikon toktong sakkabona dohot Tuhan Yesus. Jala unang magotap hubungan komunikasi, hubungan persauran para lea-leon dohot Tuhan debata. Ai molotok tongdo terjalin komunikasi na tugu dohot debata, gabi murado hita mangatusi ahado na hinirin ni debata siap kita. Jala gabi taboto ma membedahon dia do na utama na hinirin ni debata siap kita na ikon ulahonota. Amin. Marede mamu sehita udut ni endeta sinak kiningani ida hina dinggani.
madi hita Tuhan Yesus mamasu-masu madongani dohot mangaramuti hita ola nyon ro di saliling-liling horas